sipata hulahula, sipata boru ate. Jadi songon i ma marhite gokhon dohot joujoumuna, i ma di na mangkalashon, di na manjalo pasupasu parhorasan ma, i ma berenami dohot borunami sadari on, di ari na uli di bulan na denggan on. Pos do rohanami, anggiat ma pasupasu parhorasan na jinalomuna pinasahat ni, i ma naposo ni Debata nangkin, anggiat ma i na gabe ojahan di na mandalani angka ariari manang di parrumatanggaonmuna tu angka ari na mangihut. Tuhanta ma na mamasumasu rumah tanggamuna tu angka ari na laho ro on. Alani i amangboru, marhite gokhonmuna, nunga jongjong marnatampak hami di pogu ni amangmuna na marampang na marjual sigomgom nasa pangisina on. Di las ni rohanami mangkalashon, i ma di ulaon pamasumasuon ni berenami sadari on. Adong do diboan hami, i ma songon pataridahon las ni rohanami marhite boras sipir tondi, boras ribur-ribur. Asa anggiat tutu marhite pininta ni ulaonta sadari on, tangiangnami, lumobi ma tulang marga Siahaan, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma nang pansalongan. Sai pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang angka panamorta. Asa sititi ma sigompa, godang do pangarahutna. Songon i pe angka amangboru, parbue pir na boi tarpasahat hami, Debata do tong anggo na manggohi pasupasuna. Songon i ma, aturhon hamu ma tu dia ma muse on. Berenami, dison ro do hami tulangmuna. Unang ro lobut digoari. Jadi di undanganmuna sadari on, i ma di manjalo pasupasu pahompunami, tanda joro ni Tuhanta. Las ni rohanami mangido tangiang tu Debata, adong diboan hami dison boras sipir ma tondi. Asa songon hata situatua na mandok, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang angka pangomoan. Asa tintin ma na tinopa, holong na ilas ruang. Tung songon sipir tondi pe na boi tarpatua hami di bagasan tingki on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma, pinasahat ma tu hurian. I ma dokkon pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi, julu-julu ma pansalongan. Masigompa, godang pangarahutna. Tung sude pe na binoan nami nangkin sipir tondi, las ma roha, las ma roha. Songon i ma jo hata sambola tulangmuna na lewat. Sada gandotir di haroro ni gokhon dohot joujoumuna tu hami, lumobi hulahula na marhahamaranggi di Butarbutar. Hipas do hami dapot hami, hipas do hami dapot hami. Alani i, amangboru, di na manjalo pasupasu parumatanggaon berenami dohot borunami di bagasan partingkian on, sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma tutu rumah tangga sitio ni jolo ni jolma, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Amangboru, di haroronami di bagasan partingkian on, diboan angka nantulangmu do sipir tondi. I ma dalannami pasahathon songon pasupasu di bagasan partingkian on. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, julu-julu ma nang pangamotan. Asa sititi ma sigompa, holong ni rais ma. Tung songon i pe sipir tondi na binoan ni angka nantulangmuna i, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi tusi ma muse amangboru pasahaton. Hamuna, huhut diboan hamuna las ni rohamuna mandapothon hami, i ma parbue siribur-ribur, parbue sipir tondi. Hami pe tong dohononnami ma songon na nidok ni situatua i, asa bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma tong hami manjalo parbue pir na pinasahatmuna i, sai dijaga Tuhanta ma di hamu angka pangamotan. Asa sititi ma sigompa, holong na ilis ni ruma, tung songon i pe tutu sipir ni tondi na pinasahatmuna i, asi ma tong roha ni Tuhan, sai ditambai ma di hamuna saluhutna hulahulanami pasupasuna. Boti ma hami rajanami. Jadi songon i ma, andorang so ro hamu pataridahon hasahatonnami, jalonnami ma songon dua ni gondangnami de. Asa pandenami. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mula-mula, las ma domu ma nang tu gondang somba. Borhat hami manomba raja ni hulahulanami saluhutna, baen damang ma gondang somba i. Suang songon i ma nang di hita suhut, asa maradi hita. Nami na mandapothon hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Saluhutna. Dibahen hamu do las roha nami, marbungabunga nang tangan nami. I ma marhite pasupasu ni tangiang nami, i ma marhite ringgit sitio suara i. Asa dohonon ma hata ni situatua na mandok, bagot do ontong na marhalto, dolok do ontong na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na pasahathon i ma sombamuna, tu denggan ndada ma di hamuna singkat ni pamoruon nami na mangalean. Alani, nunga ro i ma pamoruonta, amangborunta, ro marsomba hita pe. Lumobi angka hulahula laho manabinabi anakhonta. Alani, angka amangboru, molo tung pe holan pengantin na boi pasahaton nami songon patarida las ni rohamuna, las ma rohamuna saluhutna angka amangboru nami. Alani pande nami, asa borhat hami laho manabei anakhon nami, baen ma gondang na hombar tusi. Mate pe au, mate pe au.